Kristu dvng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma, dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Màtí lèga 12 tut, 38 cì kèní 42 cì høq íe. Yona mvshv́r pv̀n rá. Wekvt dvrá shvrarì nvng Farisirì tiqmaqí angmaq svng, shvra pèá, nà taq kèní shálv́m mvshv́r pv̀n rá tiqlùng nøngmaq yv́ng mvyǿìe, a lòe. Angí angmaq svng a lò nø, mvgv̀m nø dvchvt mvrà wa mvrìng cèrìí nø shálv́m mvshv́r pv̀n rá wa láòe. Wedø ínìgø kàdvtutshú Yona ang mvshv́r pv̀n rá wa mví nìnø, angmaq svng dvgá shálv́m mvshv́r pv̀n rá tiqlùng gø màdvtv̄nlv́m íe. Yona nø ngà kàngmè pwá taq vshø̀m ni vshø̀m yaq vl yv̀ngàì dø, vsvng angcè pè gø rvgaq shvni rv̄m taq vshø̀m ni vshø̀m yaq v̀llv́m í lúnge. Kàngélv́m angni taq Ninawi vsvng rì rip lúng nø, yamvrìng cèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani, Ninawi vsvng rì nø Yonaí dvshvngò kàrvt nø nøt língshì yv̀ngì. Ku, Yona mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngélv́m angni taq tvnù ni kaqò koqkv́m mè rip lúng nø, yamvrìng cèrì mvrà svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zìnøt kà tv̄nshì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtv́ng vtung kèní ni dì yv̀ngì. Ku Solomon mvdv̀m té ring we tiq pè yayv́ng v̄le. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.